barabari na AM Taylor kuse ebengia Kenya Women kinya obunchi libwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Stariki mirongo hebere na isano mutinye no yoga tano mwaka no yuwechirwire mirongo hebere ni tanomo mwanchomo uligerinde no kwegena mbiola ndonsia sole na gukwanire abo kwaligane kwenyora mwana maya yekyunga chinsenye cyabona butiko elieterane sera sinyekundi asense moyimanyiriro igare Wilson Makoli na gusabire tuskare. Chake kyonga chinsenye nigo mujumbe we county ya Nyamira homo subati cherusha mumanye nigagi kere bikorobe kisegi chegenka hamone bikorobinde ebyo bikunirirwa abana bake abasubati ukwana somo yigambu kubwato kama gendro inse yekigancha kyangafu muyekano hokolekana sikinsemo cyake yabonyorwe bunge ya burabu cherusha nigo aichanire nchere bikoro ebyo byabere bikomentekana imeyoro ngoro gusi igentaganiri abayiboli kolenda abana babo hamona bagambe baba asomo sali mutwe heliyo kugikara ebikoro by'umulikizo polkapokara na robotirwa sinchira yogwikira Yerushu yogendereria amagenderero inse yekiganje kigyankafu me county ya Nyamira uri tukurya rero atalire bunga ya burabu chinsabo kiricha kyabonyoru asabwa tokera chitimu aho igati ya kyabonyoru Women FC iri Teresi Football Club City Ballet FC yagweta chera FC abonse baywa emepira amonechi uniform Ndiamana 1 2 3 Oigo nzeye keganche kigabu nenchiri yamye kugendera gusira basaye kirusha nigagendera ko bakakubwa tokera boda boda balia abestage ya center iliye chinunda chichek echo kirabakonye wesira sebimba byabo oigo jerusha nigagendera ko bakagusira ebyomba soko bwatokera chitenti berego chase ebyombe kiriya kyanya keremera amona chinunda aseba bwatokera chitent na oigo ukore koba chingotu amarangeti Atumeke menye bya ekonya bante kero kya maya na mabe asejetaria tata elio mwana nase ekyorere kiga omusubata Jerusha agenda ko bagakugikira kisigi kigenga na bwo no kunererwa kwa bana abakena boigo na basubati. Wanataka nini? Kwa nini wanaua watoto wachanga? Kwa nini wamama wanauawa? Ninataka kuongea kama mama ambaye ametoka hapa Nyamira ya kwamba serikali yetu tunawaomba mutangaze femicide kuwa janga la Kenya yote mzima, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajali juu ya maisha ya wengine. Ishanika bwatanire bikore biga kubatekanamo na okonywa ebinyugwa ebibyabere bigusalia abange na weigo nabantu wanja chinjira chabirecha balimoko ita abana baito abane bimwerere nasenye njomoko nyutinya sore montore buyata bakora binto biria nasenye njomwatire kuriya tisama shetani aya mumenyete naro muntu utabwatyo ba shetani tago itamwana bande kamuranje nari kukuraiga asenye chamangana yabaire sola band ono ayenko bwatore nande kokocha kokobe ukwana boigo nigagendera ko bagakubwata ko bose no gucyasa abana bwesokya nari bagendera kwetera ayanga bunaje gakurase nyurime eli banyara ko bagokonywa Yerusha boigo nigagendera ko bagakubabulya bagambiko bamaiso ili kulenda abana inchi kurwase binyurime ili gukora chimbo chiga kurwase ebinyoro mwagwanje tukurira bandaba batigana na abana baita abanyaruka batiga ko kokosoto maisi abana baita abamura na abana baita bali mwako za matisukuru watoto wetu ambao muna
wanasoma katika mashule. Ukikuta kuna watu ambao wanataka kufanya radicalization kwenu, kuambia tabia mbaya, kitu ambacho hakitaweza kusaidia watu katika hii jamii yetu, mtuambie, sisi tuko tayari. Omwelio yeni kujerushanya ole kioreri yogwaka siasa yendo kurengana neragendera ko bagagusingira nereri chibu lirakonye kaunti Nyamira ase okwikirana amagenderero wikirano morojeneri charande morango mugabana kwa Nyamira tikwa kile ndogerane mbora kitrakya igolero ndaite mbasabe abantu baminto e county ende Jones kobe county nande gokora buya igego takomonto mongaine nando muntu bwanje taba mumaite mukungu tabwati kabira murabate kabira umukungu nabwate banyomba umukungu tanje tikira muntu eginko ripoteri gataseni kyo bonchete kyagatembe kurasinse chiga cha kyabonyaru meyebunga yega yaburabu account ne ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara asenjera yamo yokwaga chana bwego kini begwa homwe musibe wodi bino Omosike Steve Arika kubwaterana mone nyagitali ya Wasisi igo babangire kiminano kyobosani gati ya timu ya Shabana Starlets amone timu ya Banyaruka ya Ibeno World Combined FC na bwego Shabana FC bagosolya mone timu ya Kabosi FC bwego nigoli tukiligi nyagitali ya Wasisi era chikwena nobo gwendi babosa goti ya Shabana inchi omoti yenye hogatano nalimo asigeti kya Nyanturago olikitu Wycliffe Tyson Manyara no roboti rwasinchira yobwikira Ibeno chitalent nchiro nelinga kuruma gabuntu are konyora muntu gutubwata koboko igara bana bagenda tambe lakini round ye asenje umugambere ga Steve twaralenge bintu bya jakere gochenchia Omu MCA wegodi ya Ibeno Steve Arika gakubwatana na amona enya gitalia Oasis abo bare ababwatani bashabana FC ase bolingo ole bwake bochenu nigo bariganirie engo yoyo bosani egati chitimu chonsi cha Shabana FC na bwego ne chitimu kurwa egodi Ibeno ayaiga nigo arakoreka chitariki isano na ibere chomotienye gatano na limo Etangoro Kevin Osemoswanya oyo mwa bakore kunya gitalia Oasis bosongo yaro twachire iga ko inspector getieke kubatekana no mo robero itubwate twabangire mutuge gochokorekana date 7 of June 2026 kukwana magaga yo kulingoria egetie ekyo kya Nyanturago ase chingo ye cyo chirabe omwe MC Steve Arika nigate babuna ekerenga nigokere kikokinia ebyewa ase wodi eyo na boigo warigania abantu bonsi banyare gwesokia litukerio ase abageni besiko barabe abanene kurwa FKF na inde babwate obumanyi obonke MMC wegodi Ibeno igonde no mogoko manene gwetera senya gitari ya Oasis nechetera entre medical camp komentana yo tulebobe timu ya Sabane chete nkuma buna igasari euroka era no ekale getieke gochiesa na bana ba Ibeno timu ya Baswati timu ya ba akibali abane basabane baka staff igo kero monto tu amwaliganiria iche na inde iga kero gochigocha no mupiro gocha korora tonyoro mogani bwesco kuru Nairobi France Kimaso na rokale Chivugesi na Franklin Mieso na bakala bagani besiko igo mangala siasa zitakirio gogochori mpira urualigwe ogende igekogera abuna bwa abantu basomerete igoro imipira bagocha gwadi baisha abana baito kandi torolenga abana baito mbara bakogenda training cy'umupira omonjoreria Aaron Kamau nigo agokigwa nekerengererio ekyo makori biashara kurwa Camel Park mheshimiwa Arika ya motebinga mbya mono asenye nchukwanya lego to beka tubwatera nese kigosori chonsi kigo toka segetie kya Nyanturago anamora oyo onyetenenete timu ya Banyaruka Ibeno nigo akwana buna no mogoko gocha asare buna agocha kokosori amone timu ya Shabana Starlets yabereke gotira kurwa WNSL gocha KWPL akaba promising na baba bangire final abacha kanyore chance na bara ube oroki bona litukoli na lieli na ndali timu ende onsi mwaleta iru Shabana Starlets timu ya bete promoted koru NSL gocha KPL inchuli tukelio toro umairu wetu alafu torolenga kia yanda kubwati Steve Ratemo nigo aruo koboria gocha asaba gosoria bonsi ba Ibeno banyare gokora omokia lituko elio gose ondena nyare koirwa kogosoria ase chitimu chinene cha Kenya ndaire ni mheshimiwa ito mbiomono
ngeringa oirire eri bageri gukwana n'abantu bamanyita mangano mupira bya mono okwane nayo minto Francis Kimanzi oyore technical director department ya football Kenya Federation okwane nayo minto Franklin Mieso goalkeeping coach Harambee Starlets igen minute na Ulinzi Starlets ye minutinga chinyaro gachito litukerio chietome ekarabagwa kana Shabana Queens elinde bararango ngantonyoro yomo gosibabere baragenda se team yaito ya Ulinzi Starlets ose Shabana yaito Kevin Osiemoswanya no yomokuru enyagitari ya Oasis nigo arwa okoboria gocha asabanto bonse baibeno na boigo ase binyoro byonsi binyetanaine itukeri baisoke gocha kurigereria chingoyo echio na boigo ase oyo igwete bobe omoberoye aisoke ase okolinkoliwa aigo bono ngo welcome once a community at large erinde mochamo tusianese manganaya na inde monyaro gwasokia sobongeri tukeli mororokane sama roira itura aligereria na erinde monyaro enjoy na go support team chetu changa gaiga na boyo cha Shabana kulipotele gatembe che Wycliffe Tyson Manyara abarai nigo waikirana somo yiga gokoigura magacha mayeye birase ase skulu ya secondary ya Geturi hime ya Sensi ebunge ya Kitutu chache North hime ye county ya Kisii bakurawa no mukonyi wo murai wense Professor Kithure Kindiki ukwana chingiki icho Kindiki niga kwanero buye bwa masomo asaborokigwa asate wana nigora chikobakonya wikirani chindoto chiabo asobugima asomo yigo yualigani wano mujumbe webunge yo omuskecha Faith Nyakunde nigo bigo akwanero buye bwo kubatizia serikali aso kwenekeliwa amagendro muri kitodani runtiri oropotirwa sinchira yobwikira nase skuru ya secondary ya Geturi yogotoka Sensi mya Kitutu Church North ase county ya Kisii ase ditukuliaro mukonyi wumurai wense musike Professor Kithure Kindiki ayigora bene birasi biya gachwa insi yoburai bwe mujumbe wense meiga musike Faith Nyakundi mwiga gwikikiranwa na barai au kurwa gusi na muno bali bakubwatesia serikali okwana chinga kecho Kindiki nigakwanira ubuya bugosira masomo oralia boigo bene gati yemerobilio babekire yogo chenchia na ukini skurega ya secondary tutajaribu tuwezavyo tufanye yale ambayo viongozi wenu wameuliza na hata kuna mengine tutafanya ambayo hamjauliza ni fire si fire ni noma si noma asese mwende musike Nyakundi nigarokyo mugokoe oteba getambo kirekiga ngechikokonya ase gukini birengo bya masomo ase Kitutu Church North engana boigo yagokerwa na barai bande shule hii nilipoingia hapa kando walikuwa wamejenga madarasa ya mabati kwa sababu darasa hazikuwa za kutosha lakini mimi ni kupitia serikali kuu na zile pesa za CDF mnatupa tukaamua kujenga hili jengo ambalo unaona siku ya leo na tunakushukuru kwa kufungua jengo hili aba gusiba minto tigamba tebe kene kya mangana afadhali oliogokoa koboliogo semeria nje tingange tikorwane segi mochikorwani omwana omino morwani omwana omino lakini onyamoko berase abagentutu ba minto moroche mokorete rwa magenderero gakikwera agabo ekiagara kirengaki ekaromo chumba korwo narimo guchaka koinyoro obe chebe tunomu yorenge na torozere tichipara nkimoganyerete moche weitia omumureri bambo karegaiga manyamo mawotebana kingabono ko bataliga ali moino tigato moseri agende esababu yoka manyanga moko mosereri ngoko batali moino gaiga ingo nyarekanere. Ninapenda kukumbusha watu wetu mara nyingi nikiwa hapa kuwa mimi nilipewa nafasi hii na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi ambayo nilimfanyia na yeye akanitunuku na nafasi hii ya seneta mteule. Na kwa sababu hiyo mimi namshukuru kwa kunipa nafasi hiyo ambayo imenipa sauti ya kupigania watu wetu pale kwenye bunge la Senate. Nikiwepo katika bunge la Senate tumesukuma sheria za wachuuzi wadogo wadogo kutembea Kisii na tembea sehemu zote kwa sababu wa Kisii watakukaribisha kwa sababu wao wana
kuleta maendeleo. Engana igoro yugosarwa ko mwana mwisike ogotachirwa ense nebekole byugwitwa kwa bana bake asichinchira chibututukano na muno asa matuka bwangoiga nigekyo giatebwa kobeke gocha asa borokiwa bagenderete na masomo okuboria kwawe kwa sababu atani kuligireria gukoro mochando iga na bana bamura bakonya nyumane kurongo munabona se torokora kwesinaro. There is a young boy, 5-year-old boy, who was sodomized, then killed. We want to ask this government and the people of the Republic of Kenya that this time round, there is an evil spirit which has come to Kenya. Our young people are being murdered, especially women and young girls. This is not going to be accepted by the women of Kenya. And I also know that even the men of Kenya cannot accept this. Nkurupa terega taseni kia getembe kurega kitutu cha North ime kaunti ya Kisii eritera nengoro kwa Daniel Untiri. Mukonyi b'umurabense Professor Kithure Kindiki niga kwanire gatia munjuriria ayo bakorire inse y'oburayi bwa Kenya kwanza muno ase sekta y'ekisemi okono mu basolero ase skuru ya secondary ya Geturi hime ya kitutu cha North county ya Kisii. Kindiki nigo chingake kya kwanira ogosemere kwaye gochia samo tukalibosyo kubatikana n'umuki gwe serikali ya bono ke magendro mu kito tanirunjiri norobotirwa sinjira yoboikirano. Ukwano mugasolero ase bunge ya kitutu cha North ime county ya Kisii. Kindiki nigachinga kecho aine kebuna kurwa chingaki basoa bisi sekta y'ikisemi yabeire kegukinigwa na kugendera gukori buya asumukia bugwikirania chira balireta bakenya achingaki balinge kuligia gosoa bisi. Tulikuta kulikuwa na uhaba wa walimu Kenya hii zaidi ya 1116. Wale walimu walikuwa wanahitajika, na tukasema katika manifesto yetu ya UDA tutaajiri hao walimu 1116 katika miaka yetu mitano ya kwanza. Niko hapa kuwatangazia hiyo ahadi tumetimiza, kwa sababu already mpaka saa hii tumeajiri walimu 1100 na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 1120 ambao wameajiriwa na serikali hii. Ritangani Kindiki nigakwanira gochakigwa kumuruguri muya wa masomo ose competence based education training ose CBET uyura chikokonya aboroki gwa sokonyora chigasi magiga yogokora masomo abo korenganirwa nechiro yabona iga Kenya na komenta buna ebinte binge bikoganirwa kuri asaba ibuli serikali yabeire ge kubigora. Wakati rais ameapishwa kulikuwa na maswali mingi, wananchi na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, Competence Based Education and Training Curriculum. Watoto wengi hawakuwa watajua JSS itaenda wapi. Mambo mengi watoto walikuwa wanafahamishwa, wakienda nyumbani unaambiwa tengeneza gari, tengeneza meza, tengeneza baiskeli, na mzazi anapewa mzigo mkubwa kila siku. Tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBT sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Gatatu mokonyo iga umurai bwense nigakwanira ubuya bono burachiko bakubatekana no gochakigwa kumurubulyo wa serikali wa mangana a prior learning asaba Kenya bange bagendete konyora bisero byabo byemiremo na kuligiligwa chichiro chichigasi unanonye tibacheti kirasi kwegera. Kama wewe ni fundi wa mbao, fundi wa mawe, fundi wa stima na unajua hiyo kazi lakini hauna certificate, tunakupeleka pale kwa Polytechnic ama TTI kwa wiki 2, wiki 3. Tuna assess ujuzi wako, tunakupatia certificate
kwa sababu uko na ujuzi, kile hauna ni certificate. Hakuna haja kuchukua 3 years ndio upate hiyo certificate. Tuko na recognition of prior learning, tuko na dual training policy program ambayo inahakikisha kwamba vijana wetu wanapata practical knowledge kabla ya kutoka katika chuo. Asomoigoiga gati yaria umosike kindi kya kwanira n'umuroberio bukugekwa chinguru cy'umuriro hasi chinsemo kire n'umusunta iga Kenya n'umukya wo gusukuma na korosi ya chipara chekerero hasi chinsemo au igati ya yanda mange nkurubotire gatasene kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri. Ya mateyemo kurwase kenyero gya tente imeye ward ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigegendete wetira makungwa mange muno kubwatikana no kurwara kumuwa Kachemisi Masaki b'imyaka 54 hoyo asiboni go menyate nyumba kubwatikana no burwaire bwege ka kimyaka 11 asibwekera boniga atanyara gosoka isiko konyora omugaso kingege kya mateyega nigegendete kurigyo bokonye kurwasa barayi nabo igabo bale no moyo muya ige mambya ya lero banyoro bokonyi wiricha kurwasa muwakire Filomone Morara Apimi uyo kurige kirogo kyobo senator wa Nyamira nonya nabo ya mateyega ni gobanganeti banyoro bokonyi bwekibesa wakana liteni rinene lya Nyagitari muri kitofati gadi Gisemba na roboti rwa senchira yobwikira uyo rwari tentata obiriga kurwara for 11 years ukubura koririru implant inye hip joint bono twatumire ibinte binge twatigaire busa nase enkayo mugaka James Masaki kurwase kenyero kya tente oyo obeire gawetera ubokungwa bonene kubwatikana no burwaire obwo bwabereire egurube enene ase ya mate ya yonsi nonye no kubobwenia buna akwerera Florence Masaki oyo morugyoye aboigo Damaris Masaki omwana oye buna oburwaire oboiga bwabairanirie maiga obeire ogwetandika se myaka 11 obali rukane oetire Nyagitari telinda nyare goteba ngaye oetire Nyamira Bosongo oetire baka Oasis yonsi baka bona chiteko enda se Victoria ti private no abwa bareretwe bono tabwati kogora gosokere cyuma garusiwe tokwenda Nyagitari chinyinge buna bone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiri ya Nyagitari nero rire nene ekora mugako yobono iga usinyuru gutara no ari burire kurunga twagachite yange 7 months tana kurumnyumba asoke bucha sumugaso tukaru 3 weeks ago Nyagitari tana korra mugaso tana gusika nonye nabo yamateye nigo banyora omweso ritiko lya rero maiga yokonyora obokonyi bwewirikia kurase omuwakiri Filemoni Morara Apimi oyo okoriyo boseneta bwa Nyamira engana yamateye iga bagokera nabona bakwerera enchire wirikie yiga irachiko bage komokonya omugaka James Masaki tugakwane so mwisimigo yo minto Filemoni Morara Apimi kaki tu otoire wirikia tuakire ngambu ya mono na ende buya mono etari kwaera bono tukariginga Nyasaye ngo tukonya ari turiye ewicha egere musoki kuri nyumba emorete isiko then tuka reach out ya Filemoni Apimi bagatuigwa bagacha n'abanyagitari babo bakarigereria umurwaire bakateba nebwenere tai wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twanyorire wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi gunyumba ale tusiko anyore umugaso uyu bwe wheelchair igo tugwaka mbuya mono uyu Morara PM twakire mbuya mono nere bunaga nitianyore kiru giki tigo monene mutangani kiagero monene nero kurwa aiga yamateye nigo bono besokire na gusaba abarayi bande baiswana negati eryo bakonye umukie oyoiga asokwene kebona epili ya Nyagitari yakanirwe yo mugako oyoiga eryo anyore obobwenia. Okay, as a family wono igantubwate oburemeru bw'ebiri ya Nyagitari ira around $500,000
chiarenge 685 tugakana chinde bono gantu bwate sote chia 500 tugendere tugakana lakini egento twarenge gosabaneke bono kaki twaremeru kibesa chiarenga batumikire nyagitari cyarire batarenge korora baminto muno yonde Steven Mugaka yabo yonde Nyaribo Tiuki kaki bacha kaki batororere yabo yonde Cherusa Mumanyi nabarukende igagaki nintu gaki mbago tosira gaki bono we are appealing anyone who atwaro moyo bugwanja atokonye namba yesim 0702 310 235 Diete koleta Damaris Masaki Ingo ripota regatembe koraiga sekinyoro kya tente eye gotoke menye wodi ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Isemba Nsemo gete yabamenyi korwase chinsemo chiongera hime yabokeira ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo basokire na watabuna nigo babere bakumbi gwasemero buli mengi ya magendro gati ababa nanchi abange batabwati stima chipara chisarigete na boiga bange na baburakani go bachandegete asabono babwenete gokonywa ubwatikana nigo bare kiribuna nigo barachikuligereri umurai urachiko chorwa sekero kyo bujumbe bwa North Mugirango asobo chori bonene bo mwaka w'ikirubera 2025 buraike muri kitofati Disemba na roboti rwasinchira yoboikira Igati abana inje kurwase nyumba ya ongera borabu ime ye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo besokirie na kwemurunganiria okombigwa kwa magenderero ao igati yabo okuborwa kwa burendi ugutaborro West Masebinyoro ao chipara chingiya chiweteka igati yebinde nga Samuel ndago gwora na sengi twachane kireme chande ye twabera na ireme chele ngagentambe chipara ntobwati chinyagetari ntobwati amariogo otochandikete abarwaire bachandikete mbe to amariogo bakonyora nigo bono twamuire nje tiri gotemeka nje no maremu simba around yeye yonde to kwando bora ona iga kakite boisa ini mburgo konya abana mburgo konyaka nari goteba iga onyakire omwesimiwa kaki omonto okonyira omwana kurikira omwana inero gokonya togoche paseri gaki paseri nchiyo daende rinde abangi nababora kaigo bebire bari ko inyorwa abana kintakana nkinyoiri cyango yo mintoto cyengera abana bukintakana kisome abangi nababora kabainyorwe Wakwana na bararia segikaro ekyo kyaragwa no yokabeiro mubunke o North Mugirango omoske Joseph Kyango Yombasa oyeboigo ogendrete korige oburai bwa North Mugirango abwase abamenya baiga ensemo yabo nigo baire chinga kyekyo na gutiana buna koika baje gukora amaunchorerio asekero gekyo ekero kyo bochorio bonene boraike tagabririo kechinkorokwa kituo station kituo ni Ongera polling station. Lakini Ongera hapo tuachandikire. Tuko na shida mingi. Tumebaguliwa. Hakuna kitu mazuri ambayo tunapata huku. Kiangoi tunarudisha kwa sababu mmoja mawili matatu ambayo Kiangoi yalifanya inaonekana. Barabara alipasua paka magoagoa inaonekana. Ambapo saa hii inatakikana Kiangoi yakikuwa kiongozi hata uisi itaisha. Wametusumbua na uisi wa ng'ombe. Hata jana mama mwingine aliwalikata ng'ombe wakapeleka ng'ombe ilienda. Sasa tumekuwa obataka tuko na mechando kabisa. Kwa hivyo tukisajaribu juu chini tupeleke Kiangoi sio Mbasa oine romugira umumurako wataseke ase North Mugirango egente kikiabagirango tokwererani gaki miaka 47 nje nari gusaba abarangi mura abakeira mumenyenga gaki miaka 47 gaki moto yetano yoka tuabaire buna abasibwa na intu gaki nabagirango njiringana rinene nari gusaba na intu gaki out of 47 gaki moto yetano yoka gaki era odiyeye toirani omosimi wa Kiangoi atorosaria magenderero toheri kipara atoretere stima nebinto binde binge bitotabwati abana muanchire igo abagaka na abana muanchire igo Kiangoi ibweka igoro Kiangoi ibweka igoro
Masaki koripota Getembe koroiga sekenyoro kya Nyaobe ekyo kegotoka meya ward ya Bokeira ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba Sarwaturu manchomo ligelia tanyoro mutimo komoke tokoirana tugandene kyongasi inchira yoboikira ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kigima eri cyujugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneje county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwawe nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange Isukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwige dibali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwige dibali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwige dibali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design ngwige dibali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya driving kuchasi bali bonsi baragane kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cyobo bundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkanyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bacha tokonya asama tukagocha biamon asamange yabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi nigutasi kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima obumakiaya
Karibu na inde humanchumo rigiriria. Wabwatani be sekita ye kawa kurwa Sechi Society. Ti county ya Kisii ni gobanyora magiri goro yoborai. Obokarari nabaigo chinchira chokwelenda bana kurwa sobosumba. Okwana somugwanio yomo hime yomo chobosonge county ya Kisii. Mobisadan kani jando ni gaterabuna. Magiri ayo ni garage ko bakonya mono asboigaruro kubolia gocha serikali ye county ya Kisii. Watirana ne byombe abunenchera yomo yo kole bikorwa byobosomba asabana. This is a project that is addressing issues around child labor in tea and coffee value chain here in Kenya. So the project basically works in 4 counties: Kisii, Kericho, Meru and Nyeri. So we've been here this past week with the cooperative officers who are trained as trainers of trainers on ILO various tools on cooperative, that is ThinkCoop, StartCoop and MyCoop. So these are tools that ILO is using globally to address issues around management and also how to strengthen our cooperatives, because in the tea and coffee value chain cooperatives play a very important role. Maishani mwangu sikuwa najua ya kwamba hata kupea mtoto kahawa kupeleka society hiyo ni child labor. Sikuwa najua kabisa, lakini hili shirika limenifundisha. Saa hizi nikitoka hapa nitaenda kuwa mwalimu kwa kina mama wengine zaidi. Tena na wao wakipita nitashika mama nimpeleke kwa chifu, nieleze chifu juu ya child labor aelewe. We hope that this kind of exercise will help to eliminate child labor in the coffee and tea cooperatives in the Kisii County. Ideally, we've had issues with the cooperatives in Kisii County, but I think this kind of exercise, it will open our eyes. Here we've been here for a whole week to train a section of farmers, especially the board members and the secretary managers, on ILO tools, that the tools that actually assist the cooperatives to run, and that is ThinkCoop, StartCoop and MyCoop. Mokonyi w'umuraibe kiama gia Jubilee Dr. Fred Matiang'i igamochiria serikali kubwatikana na obokoreri bobe gochia wananchi. Okana somu sangerekano bwe kiama kyo ase county ya Kiambu Musike Matiang'i nigaruro kubolia gochia sabarai gochamo na gukwanelio gelimo asobuya bo mwananchi. Matiang'i boigo ni gari reira yo gochikoleta monjeli yoborai onyo gochikochorwa kubo muraibe sasa bachori bonene bo mwaka w'echirubere 2025. Nchi yetu hii imefika mahali tuliko sasa, 63 years after independence. We want to build a united country. Na tufuate yale ambayo tumeelezwa na viongozi wetu kwenda mbele. Hatutaki kugawanya nchi yetu. Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali kwa Kikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu ama shida ya Wajaluo ama shida ya Wakamba ama shida ya Wakisii. Shida tuko nayo ni shida ya wananchi wote wa Kenya. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Isiwe ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu. Na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo, blaming other people, excuses kila siku. Lisemekana tulianza empty coffers, sijui nini inafanyika, sijui nini kila mwaka. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sisi tutakuwa na mkutano na viongozi hawa. Hata hii maneno ya kuangazia finance bill 2026, we will have a seminar ya chama. Tuende through the bill, tuongee viongozi wetu wote wale mashinani na wale wengine waelewe kwamba wakati tunasema la ni kwa nini tunasema hivyo. Na pia tutoe mapendekezo yetu, because we are not just a party, we are a group of people who are interested in the best for the country that we live in. So we'll make our proposals also in the hope and respect that the structures of government we have in place will respect those proposals, because mambo mengine ambayo yako hapo is untenable. Our country cannot go on in that kind of manner. Lakini mwishowe nawaomba ndugu zangu na dada, leo nimejivunia kabisa tena zaidi kuwa hapa Kiambu, kwa sababu ushujaa ule nimeona hapa, kama Ikonya amezungumza hapa na principal chief na hawa mama wamezungumza hapa, Mama Choice, kwamba tunampenda rais wetu na tutakaa hapa tuendelee mbele na rais wetu, tukiendelea mbele kujenga chama chetu. Tukae hivyo, tukae na umoja na heshima kwa wale wengine ambao tuko nao katika siasa, vile vyama vingine. Tunazungumza polepole na tunakaa kwa heshima. Sisi hatuna matusi. Rais wetu ambao ni kiongozi wetu wa chama ni kielelezo kamili
vile siasa inapaswa kufanywa, na ametueleza na ametuamurisha tufanye kazi kwa njia ya kuweka nchi yetu pamoja. Our stability and the progress of our country is more important than us as individuals. Na hivyo ndivyo tutaenda, Mheshimiwa Rais. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I promise you I will step up to the responsibility. I will carry your hope and expectation faithfully. I will carry your character and your aspiration that all of you people, led by our president, want a peaceful and well-managed country. And I will humbly, very, very humbly, work with everybody, all our brothers and sisters in all formations in this country, whether they are in united opposition, Linda Mwananchi, na wale wengine wote. I will sit with all my brothers and sisters, provided we are traveling one direction to save this country from the madness that we are seeing going on in the country today. Oyo rengo murai wense hoyi waigoro murai bekiama gia Jubilee Uhuru Kenyatta igagenderere komo chiegati chinkwana cha barai haigame yense echo charrekanire kubabaga abananchi go kwana ime ya Kiambu asiki karogia Jubilee Uhuru ni garu kubolia gotia serikali kuligereria na boigo kuigwa hamaganio ya abananchi. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza, hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu. Kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida, ongelesha shida. Hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Na sorobatiru manchomo ligirano ngwekero mwelio wa mangana mayaye kiunga chinsenye chabano butiko eliterane Cyrus Nyakunde asense moyimenyelio igarenge Wilson Makoli oyo ne kibuna moligo ni chibicha agochira senchira yo bwekerano nigo harenge DJ Atsen na gusabire otwara buligeria na boyigo butiko burubiya. Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Kinaliso tana konyoroye, agoja gutwara bwo yabwo, amoroseri gesaku, eliegera cha gutaruna banani. Naguchine eliso. Kwali eliso mpoko barako geru muntu chikuliwa kwa uritaise ni. Uritaise. Ngakyo na uchine eliso ngakari nkeyo. Muchina liso tana konyoroye, amoroseri gesaku, acha gutaruna banani. Kuna kujineli inomo uswati yo ikwale ta oyo kente ikwale te kenyantenge kyo kenyambale ikwale ta kitika kegende kenyambaranga kei
muchina liso tana konyoroye agocha komoroserisa kukabonera atorwe abainani mbarabi abainani mbali totararora bali utara iguru nabo abainani bali enda ntoko bamanya bakaliri nani ne kiekora no mukusia tena kalibika muti ali bainani tali bali bakarosana ime bali bona batara iguru nabo bainani nabo niki usikire igo kalibike ine kwanero mukusia tebete tiangono kwa muri kindagere cyo bwatu kwana ukuririo ko sina kalimo kwa bwatu kwa butoro kwa ntomo yuze bana mbaro Paraka ninjo ninjo rembe ninjo darome ninjo mangana mazi ninjo bangina ninjo